¡Nunca me atraparás, truchita! ¡Eres muy lento! Acá te voy a atrapar con mis 10 aletas. Esas aletas no te sirven para nada en la tierra. Yo soy súper fuerte. Mira, salto en el lodo. No, deja, primo, te estás poniendo todo cerdo. Me estoy poniendo todo cerdo, pero es porque están jugando como machos. No, eso no, espera. Sí, órale, un cucorrazo. Pero ¿por qué me pegas? Tranquilo, truchita, mira. Oye, espérate, creo que te agriaste, bien gacho. Pero ¿cómo que me agríes? Si ni siquiera tienes nariz, no puedes olerme, trucha. Sí, tengo dos anisitas chiquitas. ¿En serio? A ver, acércate. Sí, pero te acerques. Ah, discúlpame, pero bueno, te puedes acercar, solo quiero ver tu nariz un poco. Ven, a ver, mira, ahí está un poquito. ¡No! ¡Ahí está, perfecto! ¡Qué asco, guácala! Ah, perdón, truchita, es que estoy bien sucio. Te voy a lanzar un globo. Ay, ya, perdón. A ver, no pasa nada, pero está haciendo como mucha sed. ¿Y si vamos a la casa de Catanuncia a pedirle agua de tomar? Primo, yo digo que no vayas así porque de verdad estás pa'l tiro, ¿eh? ¿Cómo que pa'l tiro? Si Catanuncia me ama, sea como sea, ¿no ves que es mi novia? Sí, pero ahora sí, primo, tienes que tener buena presentación. Estás muy mal, parece que tienes caca. ¿Cómo que tengo caca? Caca tienes tú en la cabeza, ven, sígueme. ¡Catanuncia! Bueno, ¿por qué nunca escuchan a Truchita? ¡Ay! Sal, ahí estoy. Hola, Catanuncia, ¿cómo estás? ¿Qué? ¿Qué es ese olor? Yo se lo he dicho a Trucha que se bañe, pero mira, huele a puro pescado podrido. Ese truchita así, no, mejor déjalo afuera. Ay, no, se me saltaron las lágrimas, pero Pacho, eso que llevas ahí. Creo que es caca de perro. ¿Yo? ¡Sí! ¡Huele a caca de perro! Ah, perdón, es que estoy jugando como macho pecho peludo. Además, tengo gripe y no huelo nada. Ay, pues yo sí lo huelo todo y me estás apestando la casa. Pero, Catanuncia, ¿pero cómo que me vaya? ¿No? ¿Acaso no me quieres? ¿No eres mi novia? ¿Y me vas a querer como sea, aunque apeste como dólar? Yo te quiero, pero mi mamá no. Bueno, tienes razón, pero ¿me puedes dar un abrazo antes de irme al menos? No, que se me pega el olor. Pero ¿acaso no me quieres? No, bueno, está bien. Pues sí te quiero, pero cuando te bañes y te pongas bonito, ¿es que acaso no te importa que me llene de este mugrero? ¿Es que acaso no soy bonito? Ya, está bien, me largo. Mira, voy a... Mira, está lloviendo. ¿Sí? Voy a aprovechar y váyate. Me voy a meter. Ojalá no se vaya cuando me meta a la una, a las dos y a las tres me meto y aprovecho la lluvia. Ah. Se fue la lluvia. Pancho, búscate un baño porque yo acabo de limpiar el mío y no voy a estar limpiando todo ese barro. ¡Hasta luego! Hasta luego. Adiós, Cata. Truchita, se puso bien enojada la Cata. Sí, es que creo que estaba jugando un juego que tiene que farmear. Bueno, eso tienes razón, pero ¿qué hago yo? ¿Ahora qué hago? Estoy todo sucio y no tengo baño en mi casa. Pues yo qué voy a saber, a mí que me pregunta como si fuera el genio de la lámpara, no manches. Bueno, ¿y tú dónde te bañas? ¿Te puedo preguntar? ¿Yo? Sí. Yo me baño con la lengua. ¡Qué asco! Bueno, no, me puedes bañar con tu lengua. No, pues yo solamente es con mi lengua, yo soy un pescado. Ay, truchita, oye, pero ¿tú no es que te bañas en la fuente esta? Sí, pero de vez en cuando, porque si no el agua se pone toda cochina. Bueno, a lo mejor yo puedo aprovechar. No se vaya a meter a mi fuente porque le reviento un espadazo, ¿ves? No, sí me voy a meter a su fuente. Me voy a bañar en tu fuente y te la voy a ensuciar. Mira, escucha, mira, tengo un pejo atrás. Tengo la llave de Pamis. ¿La llave de la casa de Pamis? Sí, podemos ir. Bueno, está bien. A lo mejor también le podemos preguntar nada más que si... le podemos preguntar nada más que si me deja su baño y me baño, ¿no? Sí, aparte el baño de Pami está muy limpio. Sí, ella es muy buena gente. O sea, es un poquito enferma y da asco, pero es buena gente. A ver, vamos ahí. A ver, ¿tiene la llave maestra en serio? Sí, mira, ahí está. Oh, es verdad, tiene la llave maestra. A ver, vamos a entrar en silencio sin que Pami se dé cuenta. A ver, yo solo lo voy a llegar y le voy a ensuciar los platos con mis nalgas. No, primo, váyanse a pegar un baño. Ay, ya me cansé de estar aquí en la piscina. Escóndete, ya me voy a mi cuarto, me tengo que dar un baño. Y un peso, ¿Qué se me echó a perder? Huele bien feo, pero pues ni tengo comida aquí. Ven aquí, trucha. Ahí te ve, ven aquí. ¡Qué asco! ¡Qué asco!
Mis pececitos están bien, todo no? perfecto. ¿En serio? Muy bien. Huele muy feo por aquí. ¡Es trucha! Bueno. ¿Eh? ¿Juancho? ¿Qué es esto que huele? ¿Qué es ese olor? ¡Juancho, qué estás haciendo aquí en mi casa! Hola, Pami. Por cierto, ¿sabías que tienes a un ladrón que tiene la llave maestra de tu casa y es que te roba las cosas? ¿No? ¿Es trucha? ¿Cómo que tiene una llave de mi...? ¿Estás ahí atrás? ¿Hay un pez? ¿Trucha? ¡Ahí atrás! ¡Estás haciéndole pasar por pez! ¿Cómo no te diste cuenta? ¿Qué están haciendo aquí, pedazos de cacas, adentro de mi casa? Espera un momento, Pami. Me revuelco un rato en tu sofá blanco. ¡Ya cállate, trucha! ¡Ya te vi! Espera, que me revuelco en tu sofá blanco, Pami. Ahí está. ¡No! Ay. ¡No te esfuerzo! ¡Juancho! ¿Por qué estás tan cochina y por qué estás en mi casa? Es lo que me interesa. ¿Qué quieres aquí? A ver, mira, te voy a explicar. Estoy bastante triste, Pami, porque Catanuncia dijo que apestaba. Y mira, huélame la chila. No apesto para nada. Hasta acá huele, no ocupo olerte. Lo siento, es que hoy no me eché limoncito, Pamis. No, hombre, qué asco, Juancho. Vete a tu casa y ya báñate. Es que eso es lo que quiero hablar, Pamis. Yo soy alguien de escasos recursos. Soy pobre. No tengo un baño en mi casa. Estoy desconsolado y sin una sola gota de agua con la que pueda caer mi cabeza. Pueda caer en mi cabeza y me limpio un poco. ¿Y luego? ¿Y a mí qué? Pues, Pamis. Te doy 10 dólares y lo dejas usar el baño nomás, porque la verdad es que apesta mucho. Yo ya me tengo que bañar, trucha, porque voy a salir y no... Bueno, pues yo te baño con mi lengua. ¡Ay! ¡No! ¡Qué asco! A ver, Pami, mira, vamos a hacer un pequeño trato tú y yo. Sé que me da muchísimo asco hacer esto, pero podemos ahorrar agua y hacerlo más rápido si nos bañamos los dos. Bueno, pero mira, yo tengo una condición. Esta muñequita a mí me gusta bañarme con ella. Entonces yo mientras estoy bañando estoy platicando como que es: hola, ¿cómo estás? Si juegas conmigo, sí. Vámonos, si no, vámonos de acá, trucha, no, corre. Vámonos. Hasta luego, Pami, cuídate. El Cristofín y Camil, vámonos. Vámonos, cuídate, trucha. ¡Juancho! ¿Qué? ¡Juancho, pero! Bueno, te voy a invitar a mi jacuzzi. Entonces jacuzzi. Yo ya me voy a bañar. Quédate tú de apestoso y cierren la puerta y ya no me toques. No, la cierro, pero para irnos al jacuzzi, vamos, Pami. Oye, ¡vamos! Truchita, ¿te vas a quedar aquí? Pero yo creo, ¿sí? Yo creo que Truchita es mejor que no se meta al jacuzzi, ¿eh? Se sale cocinada. Bueno, aquí esperamos viendo la tele, Truchita. ¿Eh? Ahí venimos. Sí. Vamos, tampuga. Bien más, Juancho, agarra tú la araña y yo juego con la muñeca. Dale, yo soy la arañita. Sí, vamos a jugar. ¡Oh, que la araña se quiere comer! Oye, ¿cómo le abro aquí? Así, toma. ¡Ándale! ¡Cállate, Juancho! Ahí está. Ahora mira, vamos a jugar a que la araña y la muñeca son novios, ¿ok? Ok. ¡Hola! La araña se llama Juancho y la muñeca se llama Pamis. Okay. Entonces vamos a jugar. ¡Oh! ¡Te quiero mucho! ¡Mua! ¡Yo también te quiero mucho, Pamis! ¡Ay, eres muy bonito! ¡Aparte, me gusta que te bañes conmigo! ¡Ya no estoy a Pamis! ¡Cata! ¿Cómo? ¡Hola, Cata! ¿Qué está pasando aquí? Es que se iba a dar un beso Juancho con Pamis y bueno. ¡No te presto mi baño! ¡Y te metes con Pamis! Pero, es que, ¡No! ¡Juancho, dile tú! Yo le voy a... Yo le voy a explicar, tranquila, Cata, tranquila, escúchame. Lo que pasa es que estábamos a punto de darnos un beso, pero lo que... Sí, y luego estaba cayendo el agua, estaba bien calientita y bien padre. Pero que te anuncia, es que la araña se llama Juancho. ¿Dónde está? No te creo nada, no te creo nada. Pero, ¿cómo que no me crees nada? ¡No, Cata! ¡Mira, Cata, ven! ¡Mío y de Pamis! ¡Una tarde de chicas! ¡Mira, Cata! No, Cata, pero espera, mira. Yo ya tenía aquí a Pamis lista y le dije a Juancho que agarrara esta araña y le pusiera Juancho de nombre. ¿Sí? En lo que llegabas tú. A mí me tocaba ser esta araña. ¿Qué? ¿Pero ustedes juegan a que Cata es la novia y tú la novia también? No, jugamos diferente, que son amigos y que la quiere mucho. Y así siempre jugamos, por eso te dije que iba a jugar aquí en el jacuzzi. Bueno, pero podemos jugar los tres, yo soy la arañita. Pero, entonces tráele otra araña a Cata. A ver, le voy a traer otra araña a Cata. Mira, ves, Cata, no, ya solo fue un malentendido, vamos a jugar.
Solo es meternos acá al jacuzzi los tres y listo, aunque sigo apestando un poco, ¿eh? Me golpearé contigo de meterte en jacuzzis ajenos. Sí, Juancho. Es que me dio lástima porque dijo que no tenía agua. Pues a mí me da lástima verte todos los días la cara. Bueno, entonces vamos a jugar. Sí. Yo soy Pamelita. Yo soy la arañita Juancha. Juancha peluda. ¡Cómete la arañita, Cata! ¡Ah! ¡Oye, eso es más real! ¡Eso es real! ¡Ah! ¡Ay! Esperen un momento, ustedes sigan ahí. ¡Qué asco! ¡Ah! ¡No, esperen, no esperen, Pami! ¡Es que no hay papel! ¡Me voy a limpiar en tu jacuzzi! ¡No! ¡Chicos! ¡Hasta acá el videito de hoy! ¡Todo el mundo recuerde dejar un like! Si quieren bañarse en un jacuzzi con Pamis, den un like y suscríbanse también al canal de Pamis, al de Cata Anuncia, al de Truchita, no se suscriban porque no sube videos, y al de... y al mío, sí, y al de Dólar también. Así que chicos, espero que les haya gustado el video, recuerden dejar todo el mundo un buen like y nos vemos hasta la próxima. Ah, también suscríbanse a mi canal de reacciones. Ahora sí, nos vemos. ¡Hasta luego! ¡Adiós!